inche Ojoga Nyagaka sechinda abantu bokondo ke king umwa MCO sense ward itutu cha Chemet constituency tuage tichikura choko murusi Nyauga clerk ya Kisii County Assembly kubera wanrase miaka 10 naende komunali konyonali siku sama na mali County Assembly jeko bwane inachorete wakano kiagera narigere tinga egendo kiarete kinegendo kiarengo amatukuto tarengo igonka keranga tarigendo kiarengo yakorekanete bona naende ngo chikorigererie miaka yaye nganyaranga Nyauga abwate miaka 57 ibona atigareti miaka 3 agende kobuto monto emiaka 57 atigareti 3 agende tanyora kende se miaka yose akorire gasi county miaka 10 naenda okorire se okorire serikali miaka 29 omonto yawe chigochandega kiagera rugwe komanyana natagete komanya natakira amenye ne family nabwate igawe chigochandika bona abantu mono muna intwe muna tutumire nende tugwakirisha abantu ebintu nebinge tobwanete korigereria kero togokora egento abakira omonto nabwate right yaye yogokora munatagete kiage n'omonto ari korigereria mastaka akiri Jesu narigereretie naroche nga tabwende tagende iga sama gosare narakirire tumagotari mangari kumwiraka akiri ndekiro omonto nabwate akira yogokora munatagete asa abantu bari bagete no abantu 13 angwa kira ba MCA bari barwete mu gitutu bari bagete no mo MCA Cosmas Oyagi Onyakoya Dennis Ombachi Omarani Ward na inchirendo yosensi ko bakira mbiyamo na soko rigereringa okogenda kakwa Nyauga arachigo cyane ekito kerigereria asesemo ya tumwaya abantu nenseye muntu tari orago sekero muntu nko gosare amagosa akorigererirwa ibintu binde byatiwa tari keregento no bateye umuntu ngagenda etu agita akorera abantu gasi tokorera abantu amagendero nekera amagosare na twanya rigereria twanya kora ribaga tuguchusari umuntu. Come along the way. If we go to that assembly and you look at how it is now, you will agree that a lot of effort has gone into bringing up those structures and doing the best that there was that we could do. So I have given my best to that assembly, and whatever people say and whatever things they want to say, I live with my head high. A very proud person for the contribution I gave to that assembly. I gave it my all. My only misgiving is that I'm sacked, even with all that I gave and the effort I made to make the assembly what it is today. That is my only regret. Yongo teyala MCA baminto bono bochibosia kerando chitwara kore bindu ndo akorete kiamonda tugachigento kiandemo abone bitwakore Nyauga ko basaba bochibosia karo kendi yose kiabeire tuikaranza na gavana twensi ne speaker twarigererie gento ikyo ntokore gento chigos kosario mu mabwo monto nsechinda achandeka abana bae